Nasa San Juanico Bridge ako. San Juanico Bridge yan ha. Ito. San Juanico Bridge. See? San Juanico. Ito. Taas na San Juanico ah. Sa palagay mo ba ibibili mo? Sabay na, hindi ko masasagot yan. I'm in Norway. Norway San Juanico Bridge. Snow. San Juanico Bridge ah. Nakalimutan mo lang ang Kala ko 3 tons. 3 tons pala. Kala ko 3 height. 3.5 height. Hindi ako pwede ron. Meron pa ako nalalaman na sikreto. Pero 3 tons pwede. Wala naman. Empty naman ako eh. Ayun o. Tons yun. Tons. 3.5 tons. pinapakita pa na ako sarado. Di ba?